Atan wagi, zzeb. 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 D ayagi tessnem ad t-id-tinim. Déjà zzeb-agi mačči s teqbaylit. Zzeb-agi mačči s teqbaylit. D ayagi tessneḍ ad t-id-tiniḍ. Ini-d lḥaǧa, une phrase correcte. Essayez de faire des efforts. Apprenez à parler un petit peu français, un petit peu. On vous a pas demandé grand-chose, un petit peu. Akka, ciṭaḥ kan akka, une phrase xaṣum, akkagi correcte ad tt-id-tarum. Xaṣum, bonjour, ma ça va, est-ce que tout va bien? Des petites choses, xaṣum, ḥfeḍ-ten. Walu, walu, akkagi ḍman daɣen taṛumit, zzeb, zzeb. D ayagi ssnen. Ur ttqewwit ara, ur ttqewwit ara, ur ttqewwit ara. Aniɣ d kenwi ay d-inin belli la roue elle tourne. Elle va tourner quand? Elle va tourner quand la roue? La roue. Elle va tourner quand la roue? Quand? Mimi. Mimi. Asma nemmet. Asma nemmet, elle tourne, elle tourne pas, ça sert à rien. Elle sert à rien ass-nni. Ttxuk nekkini ad rǧuɣ arma d asmi ara mmteɣ lliɣ ddaw wakal bac ad tetturni la roue. La roue tourne. La roue, elle va tourner asmi ara tuɣaleḍ 200 sna. Llant leḥwayeǧ umi ḥeḍreɣ. Llant leḥwayeǧ isken-iyi-t-id Rebbi, isferḥ-iyi-d Rebbi, ḥeḍreɣ-as-tt s wallen-iw. Je suis très contente. Ça a tourné. Mais ça n'a pas tourné comme je voulais encore. Je veux vraiment que ça tourne correctement comme il faut.